Ahingni amamba ahing athengba amamba haibasi mi ayambana kinaba matamni achikba marakta nupi khonjelna nahebagi makhol mamit usinduna tumliba lainagi nakongda tatana tarare tumtharuraba laina mamit panglaktuna khonjel adu munna tai amuk su lepi amuk su hauna tai manakta Jessica tumlibra haina yengbani leiramde tapna hogatuna laina ma masada akiba amata fauda thoglakle mapanda mangolda thaliba mainganduna sumangdu khajikti ngale adubu atopa mafamdo imamamle nahebagi khonjal taramba adu nopagi makol oina tarakle lainana mapan hek yorakpaga makhongdu tapna thangduna lakpa howi khonjal dugi maikaida laina tu chungle akiba khajik phaurai adubu khangningi karino haibadudi mihuldu kibagi yangna chongi asum lakpada thongal yorakle ure ahal oirabi nupi ama laina kiduna maning halli adubu hanglai kanano nang kanano mamai uge fangdaba nupi aduna hairei yesna gi thawai karigino nangna ibu question senariba yesna noglai miyoi bisu nataba nangna miyoi bamrakta leiribudu karigino nangna sana nangsi thawai panba miyoi bani haina adumak leijabra laina hairaklidu taraga ngakpa phawi ai miyoi bane aina miyoi ba oibagi miyamgi marakta tilibasine kaino nangna hairido yesna noglai nangna miyoi bagi marakta leirabasu malem sida leiriba mayam siga nanga manade nang kaurabra hadu ngai nangna haikibado mapo kayaraksu poksano leigi sagaida adumak sijagi haina nangna ningjakiba adumakne nangna poklibasisu nangi thawai ngasisu leiroi anauba sangsar asida leiriba mayam siga nanga manade saktam dimane miyoi ba ngaktani yesna nangi thawai pame laina hairiba mayamdu thazade nate nangna hairiba mayamdu ai thazade thawai nangna adu phatabali chatkai ki chatleno nangsu nangi anauba mapok amagi daba asiba magi manakta lekhiba yare aduga nangna thawai oina aigi imi oiduna kushin senariba karigino aigi thawaina nangbu senariba se yubras ki dama yubras busu aina hatkani aduga anauba punsi ama semlagani anauba adudagi aiga thengnagani hanjin nakoi ani na aibo phattabagi saklo lohonbane nakoi ani thengnaduna leiriba mapok ase aina kuina yengduna leiba ai ngamte hatkani loina hatkani haiba wahai aduna akiba yamna pohankhre masa thak ni hali ahing nongyai achikpa aduda mangliba akiba mang aduna leina mikap thohali mamit khangpang panglaktuna kaadu sinthungna yengi kanasu leiramde Jessica sutumlamde hojik mamangda ukriba mayamdu taibangni khalubani takiba nahebagi khonjeldu tasengna tada tabagum phauhali laina kire phone du lothoklaga pung yengbada nongalamgadore pung ahum khara helamle yen khongbagi makol lapna tare karino aina takriba ukriba mayamdu aise tasengna miyoiba maraktagi tongalabra ahongba kharadi masada adumak lei haiba laina khangdaba nate adum oidunasu miyoiba marakta leiriba mahakna miyoiba natabra haiba wakal sidi amuksu henjina khalabra haina khanjai mathanta nongmanini ki matungni lake haiba sumya yadabadagi risi laina ki manaktadi chatte phare laklanu haibagi risi su laina na haibadu inbani hospital da sulakidre laina unadrabasu nongmagi waridi adumaksai masadu hanagum kalaklabani numitu unadabasu kuire haina jesigi lohongbusu kuitre thujile tarik lepe imana serangladi jairagana dadana fubolake angang machada kapathemba yam mali dialogue to ahang dani themise Central Park tani pudo shishu kana horakanu ko op thamjilaga leikhora hausikti nangna saursu yum khanglabani na hekta changlak toiba iti yare taningdi naw farakpade abrase
isau lom loina lai si kai hinu side adu hairak paduda leina noglai ada pungani chap sana lo bolak to ni ko ai udab kuire mai masado amte yeng jage is udab kuire kaina video call da adum uidudi phone ka mana di adudi mareini ude kaina haibe yabra hoisi nangna lanjaro kaiba nangna lanjaro haiba asi hairaga tik nok thorai aisi sum sawale aduga sawai su haini film da nupi mayam amaga ek to minarabanina anaw dialogue su mayam mangange ngona ngai ko horen pungani dharo adugi wadu ba hoji harakano kaino adu maina oinara kano ba inakta lai tabanina themba wai horen inakta lai rakanda paithokera pumthokera tawzaro inakta lai rabanina aisu trick makal sizinaraga nangna sawbu themge thamage dudi sawroga thamkino pungani tarakadawre lawbola ora ai ke khidoine tapna ikaina hairakpa mataudu udrabasu khangi madu taraga rishi sunoi kero phajalo go hero na lawbola age aigi nurse macha ngehak wari sanaraga ani du loisinakre chamtakna mamai mamitu khara kesili leinasu keba malhandana chamna kebaduni leinana pamjaba loisinba loiraga tholakpada Jessica na hangai kaida noiche asengba haiba tanduna leina oidaba nganglai rentane pot ama kaurame adu lawrugi ima halaklaga nangna hairo babada di hairam labane asi hairam laga leina thokre Jessica mapukning de khali oyu su phangloi de nusiba mada aduk lupa nang tani waja kadaba leina na khona thorok lidu phana sangle thongal de kichat padu taladuna moi ki lerak tu lan thoklaga ngairamu haikibani risida lamjau yorakpada ure risigi gari du lambi lan thoklaga leina prap lai harau gari de satkarakpani nahan kai khara kuina urudabaga risi leina he ubaga hairei I miss you leina su nokmi gari he karakpada fachangsi lagtuna risigi khazai de thenglai aduga hairei aisu leina maning sitagi kaurakpani khonjeladu leina khangprei khangna mamai du salai thoktuna yenglai risigi ngaksamda kolambadu su fatha doklaga handokre maning da leiriba mayam du ubada Gracina maya da hukadaba ice cream du huktaba makai maya ka duna yenglami Harisna makutna maduna mamitna makumlaga lay Albinana ani dugi mayai da famlaga leina da munna yengli ahum du yawi haiba leina sungkang dabani risidu mamai non thaduna noklay leikrak leiramladi changlaga lot khargadaba tanja adu yore leina ikai bana suloire mamai mamit kadu bang sagalabani leina du gari du thong hanglaga kumki ge tawi adubu nang haudre risina tapai makut khudang du Haris noki hairei ekhoi di misam niko crime da chenaba criminal da nate Gracina koine unarudrena surprise pike tawbane phajare na surprise dia Albinana surprise yam pami nang masu aina ngarang haisi haibana tro leina mamai maza du khumjilaga ikai ba khangli Harisna chalo saklame aho bo kai keno khra pijaro Harisu kuyanaba leina tainafam khangraduna risida paina yenglai maningdagi ahumdudi uhanda risi nokpa khangbada wari hoi mai kem ta hairakte start tawre gari du chopa haibabu phajana choplabani leinadi ngasigi numisida waga nganglakhidre chaliba mafam du yongningbana su ngaiba ngamdre Gracina leina Albina ga Gracie ga du consider noi amo Albinana film gi hero ki nupi se heroine olame Harisna tumina tumai nangna yaude yawe nangna puna sasena gari program di si imana bisa ikairam noi debani leinana as yareba noisidi Gracie tan kai ni sei saglai utam aidi ngaure Albinana utam ola bonangna Risina Harisna ayam taureda Risina isa se khante hikte khalida
Leina mamai sat lesilaglaga furai Risida. Ikai ringaiduda Risina amuk hena seran turan nganglakpaduda tainarakpani Risida. Warisya masiluba. Leina gi waduda mayamdu amatta oina noi. Madi yaude nokpaki mutka mangkrabani Leinadi. Ikai mandana comfortable oijadaba mataududa Risi Leinada yenglaga noi. Magi thokpa taubre maningdagi ahomdudi. Mamangdagi aniduna amana pairap yengli aduga amana nogli. Mall amada hana changlakle mayamdu dress leini haiduna muktana laikhrabani Gresiga Albinagadi. Ahomdu mapungre gari hek khambaga kumthabaga hoi mai amata hairamda changrabani. Ngasai kei ikaiduna lothoktabi oirambadu manakta Risi khakta leirakansida haurakle wa ngangba. Makutuna lamlaga Risigi pambomdu pharaga anira ahumlak furai. Nangna chaphanbani chalamdai de call tawreido Gresi ho yauri hairpa yaineba. That mana labi bioi jaraga nukside cho. Amuksu Leina mamaida khumjilaga gari manungduda makhong thilaga hairei. Ayam ikai jai. Risi noklaga changsilaga Leinabu konsili. Chakhairage gari manungsida aisono so halakanu ko. Dadadi kai bhaunade. Dadada nati moyataida. Ayonde ikai tardi yar. Yade. Nongmogi khara faradawni se lao. Anidusu kumtharaga changminaragle. Risi Leinagi makutu sambi wari susai anidu. Luhongba det kya da darage. Det aida handak laklise. Moina parungi mina thujin bapa mena hairei. Khangde imana loina tawre. Kamai tawrino tathok tasin su tawde. Hangruragana hekta chairei. Aduna ai hang batale. Risi Leinada yenglai. Yare moina thopa tawzarani. Dadadi baton tawroira. Noknaba phagi tawrakpani. Tawro haira. Tawrokanuda lakningde. Borba tu nain tharo. Tharage khara leiraga. Nangi kharase ai ngaiba yam waibe. Warasu numito adum yoroktoshidi. Hoide aduna budada sumairishidi. Asi hairaga noi anidu. Mache tanaramaga manau nupi logidorene loyumbade. Hainade madui nupado waye masange mana luhongkibase. Luhonglasu nupida lemdaba nesardudi Thokchom mande. Aduna nangne nanau nupi manaktaga sasawnu. Nanau nupi duna henaki. Be phagi nade. Nang moi manaktaga saknu ko natomta. Luhongla matungda chalasu dadada horomuko. Leinadu nokthoraklei. Nokono. Leina Risida wangangla haina ingit pirai nokmi. Aduga chingboy kaiboy khongthangdu hanadagi khara yangna thangduna chatkre. Pung amamuk fana shopping du tawi khanba yaba khali. Yamna leibagi matam kuina changba nate. Apamba khanbada matam haukhibani. Leinagi su leibi Risina. Aniduna chatlingai liadu amuk thengnare. Mafam khuding sinaduna leibagum khongthang khuding thengnai. Darisya Anidu chak mana leithok laga yenglai. Liana selakliba dress tu ubada. Leina masadu kaino mafawi. Hainadabani mana fawridu. Ubada ot oire. Risisu chak manai hainade. Adubu kumlai khangnaba oirubana. Lia nangsu leiramne. Mityengdudi Leinadani yengliba. Mana setladuga Leinaga diyamna khetnare. Matamgi chatnabi dress ngaktani animakna setliba. Adubu Leinana setpana hakchang so taude. Stylista amaduna matat marang setli. Amana maduga tayonabani. Liagidi migi mityengfam oihali. Madu Leinana faw hainade. Nupi mana fawba Liagi fujoldu sauningba phawi. Liana kay leiba laino darisya. Fironi yangambane. Coffee thause. Yare kona thase. Coffee thaklu se hairakpadudadi Leinadu sangsilaga funingba pokle. Liagi setliba dress tuga magi dadaga onsinaduna wari sabadu hainadraduna. Leina Risigi mamang oirak lepsilai. Liagi masaktu udanaba khanjinbago. Tawrakliduda Lia suklap yenglai. Kaino Leina sukhummi tapna. Kaino migi mang lepli tu bhaiba.
लेपगा कईदौरगे नंगोंदा लेनागी असावो मतौदो ऋषिन इलाइ लाइना खंगी नोक्सु नोंगनिंगले खंजिलिनी हाइदना तौरिदो वांगबदी नुपा माना हेनबनिना याबा नते ऋषि लियादा वरी साबदो सुयेंग येंगदबनी येंगसु येंगनिंगलुदे मागी बेमना मनाक्ता लैरिङै कन्हाबु येंगनिंगलुनी लिया उहंदना लेनागी मकुट मचादु चेना पाइसिलई ऋषि लियाना दारिसिया कुइरुये नहामु युमफोक थिनबिरमबगिसु ए केम लेहौद्रे नुहाइतेबा लिया ngasi di farak tarani nangsu pocha yenghor ai khoisu chalage asi hairaga leina bu chingi leina chatladu fawba risi bu khanjilaga tunghan hana yenglaga chatli risi noklaga leina bu lengolaga pokre risi gi madaududa liadu chinbal chingduna noi aduga hanagum mahak na tattana sonba wahaidu amuksu mikopsida solai hatkani nangi thawaiduni aina pamliba mihau chawba kana amana yengbu mit yengdi afaba thabaksu phattabani phajabasu athibani athumbasu akhabani asiba thawai mahakna hakchang amadi thawai ani puna leiminariba miyoiba amagi thawaibu manghanaba siliba adu adungai mapuk amagi pukchel adu mangdribagini hakchang amada asiba magi thawaina hakchang adugi saktamgi marumda sanariba lila mayam sidi kanhana su khangde karamna su khangani thawaini phattaba mahakto saudaba thawai supna tangi hakchang duni mipung khuding na uribadi somda anidu nakala maromda laklabani lengoli badu thadokdri haujiksu leina isau haurakle haujiki nupiduga philam kumina bayaroi dadana kaigino aje nupi amana marai tawgena tawrokladi khamba ngamlaroi haine nupidi isau langbana pakjai hainasu karigumba kanda yam kumningbra haujikiduga kaigino mana dadada sukyamna close oisinde tawrise thaina daine mana sumai sum tawrise risisu sawbadu yengba nungairaduna sawnaba hena tawrai achakpa maidu mairi chawruknaba singinsinbagum kaino haije dadadi khangdena dadana badasu mana hospital daga laktana adu yabro ba hekta ai le risi udabro ma risi noktorak lei mana utrasu dadana di ai gi bem lei khangi sidi yade adu isu nupi amoiraga mana seli disu aina suma yade nang yembra ba asi hairaga risina magi lengjimda kolido makutu fat lauthok furai risida kanam tadasu tainafam leitabanina magi tainafam magi oinafam magi saufam ningai tawfam risida loina tawrakpa haibasi masana tabani ningai mayamdu themba haiba risina themgadawribani furakliba makutu faraga tapna hairei kaino be dadana khwaidigi nungsibi nangam leina kanada yeng haina nangna yengona isilasune aidi yengaroi masak haiba nati mana setlido haiba magumado yengdabai natro dadana mayamgo manadaba nangse aina khwaidigi hena nungsina khwaidigi hena tongana yenglise dadagi mita ngona yengune nangi mami taramna daune mita tariba masak nungsibise thamoidasu chapmanai nangi mami ni tarise ningai dawono miyam lei themba heroige taweba leina suktokli makut machadu risigi khusa singduda paisilalaga chatpa amu hawi aduga tapna hairei dadadi mi mayamna masak khangbanina mina yamna ngaunai mina su yamna pamne ai sum pakhale akon bagi pakhale haiba wahaidu kahena tapna hairei ikai bani wahaiduma risigi mangda haibadi wadu hairaga mamai luktaduna amuksunu matanta risi hanagum amu leinaki lengjumda konduna hairei mayamna ngaunarasu dadanadi nangkhakta ngaurisni mayamna pamnarasu dadanadi nangkhak pamisni mayamna nungsirasu ainadi aigi bem khakta nungsiye yare nungsiba wa mayama ma hairaga aise swaida wan thana batawa male tose wan tharagana thangaga permanent home da pukredana adu mai tawradi aina kai haini khambra kai haiduba isana yai leina wadu hairaga risida yengduna nokshilli risisu handuna noi
Anidu warisu nungairi. Thoklakle mall adudagi gari park toramba adonda lakle. Shopping tawminaribadu mamanabi aniduga nate. Kadaida laikre haiba fawba khangdrabani. Lakminabagi wani magi thokpani. Manungda leiri ahumdumadi. Albinana Ariba nangna pakhang masaman dress selaga kari lemdorige. Harisna Ivema aina dress selena ay aribane yaroi kan harakadro. Ado isu pakti kayam lira dana iwa chapchabi esni aina hojik leisi. Ado darasina siliba dressing style se silo haiba nangi jogger pen se nangonda yam pa oi haibne. Oi pakni Grisina lehoragiro noine. Albinana lehro nang adugane egi mangtagadi sipse silak pero aina pamde amuka hena ngawni di khangdri si selaga yone tanak to sheina yodane yong taradi pakchabana loirani namdana hek lawrai harisna ngamduna ahumdu su tholakle risiga lainagana hana nangaiduna leirami masak khangnadaba nupa amaga nupi amaga su risiga wari tawri kaidorabano khanna haris sangsilai leiramliba nupa duna hairi koirene madi thiba famdaba phare madhang thingaradi themduna ma wari tawbiram chalhanbiram gana magi wakhalse ai khoisu karino khangdre risina hoi pawo adudi pabum khoisu chatlage nupi dudi kabasu mali mapisu teithokli chatlage hairam laga chatkre ani dudi wari khangdaba humdu gyan mangna yengduna lei harisna kai haino kanano su risina liagi mama ampane lia thi ba khangdre haise taseng na chumlaba hoi chume ai nan hairidi aisu fazana khangde ma se nan mukna ro dagi kainomi taw taw haina badi takhi thi ba khangde tawraga afam chada bada leiram mi haiba gumba ado kai hairamino haujuktane bebi wani na lia do manungda thingnaram nahan dasu aina halakpagi lambi da thingnai mayum phaw aina thilami aduga haujikna kuire yimda halaktaba thiba khangdara leiba kuire hairami sibu thajaba yawa oidori baba aina thingnabudadi liagi masada anaba mata leiba mami shude normal oina adumak thingnai wari sai thajaba yawa wa oidabana liagi wafam duluri thajaroigi haiba sungamdri jamamna pohanbagi mathakta chingnaba amasu pohali mayamnadi nongmata thengnadraga risigi lambida amadi lainana chatpa khudingdana thengnaribasi karigino haiba wahang sisu risima gi makokda khankhrai harisna natragana bhutki taptaga koicha chala jalo matang chadaba karanduda albinado saurakduna furai bhut haidi kaino bhut haidi bhut tamnabido kidro Grisina taning de hojibu kai di bhutno harisna albina ga Grisi gana bhut oiraga tamnaba chaladi ki do wandi mathong sawa wasu amata nong tang hangdi noi ni bhut oyo pa oiba albina na taning da banaba Grisina ore taning ba wa interesting oiba wa amata ngangdi nang nu pase imana bagi nu pane habadana yam lemde waridu Risi ga laina ga diyawrakte tasu tasilude wakallamadani lairibadu Risi wa makhadi taraktre adubu nahan makai khaludaba wakal mayamdu makoktuda uru ungduna laikre kaigumba kandana marakta akiba he phawaliba akiba ki saite he phanglibi lainasu masado ichingchingna jai lambasu phangdo wakal kayana masado phungalakpagum su tawi Risina halasira harisna chavi thabi khara tawruye nupi pura laga kempi setradi haris nupa orubai kanadre gat laite ba thokti tawningde albinana wajaw de handine haujiswa mikupsida swa harisna wa khangang laga nang tok turabani bema ketukie Grisina nakung itare hesaita mayam do amu hotel amada kai khara chaminaruraga magi mafam da thinbiram lei lainana ikon kona thilai ngasai makai wa pakna ngangudraba matung Risi laina da yenglai be yenglai kauri batugi paukum oina laina su
Rishi Lainabu Muna Yengduna Tapna Hai Yiknaba yamna laikibane punsi takak amada nangbu mihoba kaya su laiki makhoisu ibanigum mapo asida poklambe ningsingba ngambagum ningsingnamba su yaiko dida kaidorage kaistodida chumna haibane cham hore call torake mathang koiba satpadadi ngasai leba dress ta chelo ko aduga ngasai adumaina lamhenbi oijana as yare palanuba ai kaire aigonda sui kaibra sum chawo dada su halage hoi Laina su leihore ngasidi thengdri mayum yowadu numit tadri aduna Laina mamagi akiba leita changlakle mayumda